Abarundi n'ababeshi. Je ngaha namwebwe noshaka nkababwira ka parka ntuzeye umukuru w'umuganga wa SNL, tuvuka hamwe hajya hirya. Kuva iwacu njiwe n'amaguru ni 30 minutes. Je ndazi yuko aba CNDD-FDD bagira mitingi muri irya zone baciye mw'ibarabara iwabo. N'ubu dushaye tuzana ivyabona bashitseho. Uwuraba permanence ya CNL iwabo ni kuko ni ngene ni mwitongo iwabo, aca yambura umupira wa CNL awutera muri baba CNDD-FDD. Uwundi mu CNDD-FDD nawe aca atora umupira nawe wiwe, nawe aca arawumutera wa muhungu, aca arawambara ari waraba permanence. Imana nicabona, je ndazi ko ntabeshe na gitoya. Imana nica nubu ashaka duce tugenda ubu nyene icabona. Jewe none norahirira Imana ubusa? Ndi umuntu akuze. Imana nicabona, nubaze turababanyi, tugende hajya kuri permanence yawe ubu nyene, ivyabona bibe abenegihugu. Jewe ndi umuntu wa mbere atohoza. Je narababwiye, uvuze ngo buraje, je nta kigoye. Ndabwira, mbwira, hariho nta kintu kigoye. Hagoye iki? Uraba batoreyeho ngene bangana, ugacura amakarata baharuye. Ivyo bigoye amajahe? Je bimpe gusa aho habaye amaburaje, je ndavyikorere jewe nyene en personne. None hari abahatoreye batari bahanditswe, barazi igitigiri ntarengwa. None twirirwaho tuje mu kabajende, ibintu ari 1 plus 1 égale 2. Nta politike gaho je shiramo. Ikindi kintu cyo kumenya, amatora si ay'umugambwe, n'ay'igihugu, n'ay'igihugu. Yononekaye ntibibazwa CENI, bibazwa uyu aserukira leta y'u Burundi. Nico gitumbwe ko vyononekaye ukaja muri santare, je ntarananirwa, uba wangaye igihugu, ntubucemera, ntuba wemera inzego, kuko mwari kumenya ko CENI ari umuhinga wa leta. Ubwo nyene vyononekaye ukaca wikora kuri leta imbere yo kuja muri cour constitutionnelle. Na jewe ari jewe nkaho nigira enquête nko kuri buraje, mba narayihejeje, uko twari tuvuga tuti: "Sha, turavye ahantu CSSP." Ivyo birinda kuvugwa bari baproclamye canke bivuga hakiri kare. Niyo Eklezia Katolika yavuze ngo buguruye akazu k'amatora kare cyane, aba observateurs n'abamandataires batarashika, ngo vyerekana ko harimwo ayandi makarata bari bashizemwo buraje, baba barayikonfirimye. Mbwira, hariho aho binjiye hakiri kare, nta kibazo, kuko je hariho constat nabonye anguma, nabonye Abarundi bafise ku matora n'ibikorwa vyabo. Benshi bariko barisoromera ibiharage, n'uwo ari kuvuga ngo amatora atangure saa 8 y'ijoro bari kuza. Tuvugisha ukuri, ubaravye anguma bari bafise, naho wari kuvuga ngo amatora atangure saa 10 y'ijoro bari kuza gutora, kuko bavuga bati: "Mpeze n'ingoga nigire kwikorera ibikorwa vyanje." Mwarabibonye mwese, ivyo n'ibimenyetso ntabesha. Jewe aba Suisse turazinanye. Ibi muriko muragira ni ibintu vyadufashe mu muzirikanyi kubera histoire twaciyemwo muri Suisse. Je baranyeretse histoire yabo y'amatora, bariko basigurira igituma bagira démocratie directe. Aha mu Burundi harabaye igihe ata muntu n'umwe ashobora kugirira confiance uwundi, mudashobora kumva ko uyu yotwara ibi. Reka ndababaze, CENI si arbitre? Abamembres ba CENI baratora canke ntibatora? Batora imigambwe yose canke batora umwe? Ntawe bahengamiye. None twumvikana, ntawe bahengamiye. Iyo société civile, aba observateurs ba société civile ntibatora? Burya umbwiye yuko ngaha aba championnat national ngaha mu Burundi, abarbitres akababuze équipe afanatiza. Muga ibigusaba nibiki? Kwarubitwa neza nk'umuntu w'umugabo. Ndibuka uyu nyene, je ndamutazira gihugu nibenga. Iyo ntabwo gwabye ndamutazira gihugu nibenga, je bisi yose duhuye ndamubwira gihugu nibenga. Vyavuye kuki? Yari muri Frodebu, hanyuma aja muri CENI. Frodebu ikimwagiriza yuko atafyodeye Frodebu, aca avuga ati: "Nagenda abwira igihugu rero ntawe gisa gisana n'umugambwe, igihugu nibenga rero mubimenye." Sawa, yabivugiye. Yaba hari CENI, ntimuvuge ngo ni ukubera aba membres ba CENI badafise aho bahengamiye. Ushaka umuntu w'iwawe aja muri bureau de vote, ntuhavuga na orientation, ushaka ko aja kukwibira. Sino wari kuvuga uti: "Jewe ico nsaba nuko abintungane." Mugabo kubera histoire, nico twita aba Suisse, barambwiye ingene batari bafitaniye confiance zéro, zéro confiance, kubera baricanye mu bwoko. Burya aba Suisse baramaranye, baricana, bapfa ubwoko, ngo hari n'ubwoko bwabaye anéanti complètement, gushika ngo aho uvuze ururimi rw'ubwo bwoko nawe baca bakwirukako. Aba Suisse ico gihe bariga demokarasi, baravuga bati: "Tugire demokarasi directe, tugire iki." Uno munsi, ico gihe nagiye hasigaye nk'ukwezi ngo amatora abe. Uno munsi muri Suisse hariho ivyo bita élection anticipée. We nawe uzovoyaje, atariho uzoba uri mu kwezi kuza amatora azoba, baca bashira urne hajya kw'ikomine, ukagenda neza ugatora, ugaca wigira ku rubanza rwawe. Aha natwe bizoshika. Uno munsi nje ndababwije ukuri, ingwara tugwaye nuko mwagize ibibanza, ivyo vyicaro mwabigize business, mwagize ivyicaro business, nibwo buzima. Ntimuhave murondera ngo nibindi, muzi yuko muzotungwa n'ama postes. Mwumvirije n'imvugo yavuzwe ngaha, nta n'umwe yigeze avuga umwenegihugu, yavuze uranyibuka aha nogenda gatora mu mugambwe wawe, ngatora y'umuntu, ndazi yuko utoryoherwa. Tavuga ni ukuri icabona ngurya. Erega Nestor turazinanye, kuko twarakoranye. Nestor umunsi yaba nommé, umunsi yaba nommé niwo munsi bankanye na Gwasa. Je ndagira enquête nka none urugo rwanko abantu bakundana bigenze gute? Nuvuga yaciye amwagiriza ko namwigaruriye, yamaze kuba igipinga. Problème ntimuyironderera ahandi, nuko muzeyi ubuzima mu vyicaro vya politiki. Je mpora numva bantwenga, ariko ndavuga nti: "Je mpejeje manda, je serai PDG." Na jewe ni jewe uje nkakubwira nti nkubwire l'histoire de ma vie, ndakubwira ko jewe umunsi nabonye échec n'umunsi natangwa gukora leta, mbonye amahera mpembwa, nkaza mbona baciye baduha crédit équipement 2 millions 500, uzoriha udahembwa n'100,000. Aha rero karabaye, karabaye. Aya ashobora kuba ariyo mahirwe akomeye cyane ku bantu basanzwe batigira canke bifuza gutigira bakoresheje 1xBet, kubera ko haje code promo itanga 200% ya bonus kuri dépôt ya mbere. Bivuze ko guhera ubu ushobora gutsindira igifovya c'amafaranga ukoresheje code promo yitwa KOTEBU mu ndome nkuru. Ugira ngo biragoye? Haba namba. We gusa utereshaje application ya 1xBet, ucinjiramwo, uca ufyonda hajya handitse ngo registration, hama ugaca ufyonda handitse ngo by phone. Igisigaye uca ushiramo nimero za telefone zawe. Ikindi gikomeye cyane, ahanditse code promo uca uhandika KOTEBU mu ndome nkuru, uca wemera iryo tegeko, hama kandi uca ugira register. Ushaka yandi makuru, twandikire kuri izi nimero za WhatsApp tubibafashemo, ni 61 506 814. Let's 1xBet together. 1xBet like me. 1xBet, your online betting platform. Ngo crédit équipement, nca nibuka ko abandi bahera kuri je commence la vie, nanje ngo nimpere muri diva. No kwereka ayo mahera yarambereye umutahe. Uno munsi nkubwiye nkweretse ico yavyaye mugari, habace baja kwigurira ama divans, hari abace baja kugura ama divans ngo n'abakuru. No uno munsi ni ariko ntuze Rufyiri, je twaba turiko turavugana kenshi, je ndakubwira ibintu. Rufyiri, niba uriko urarondera umweranda muri ubu Burundi, la fidélité, c'est le manque d'occasion. Je navyize ubu, unawize Abarundi, la fidélité, c'est le manque d'occasion. Il peut être intama aujourd'hui, mugabo yamara kuhashaka kuba nibingira, ukamubura iyo wamubonye. Mbwira jewe ndi Imana na Yezu ari Yezu, yaratunze Yuda, yaranomye Yuda ari Yezu. Uribuka Yezu bajya bantuze uri kuravuga b'abahungu ba Zebede. Yaramenye ko baje barondera ivyicaro. Nawe yababwira ati: "Musaba ntimuronka, musaba nabi, nico gituma mutaronka, muriko murondera ivyicaro." Ibuka Petero ariko arabwira Yezu ngo: "None ko twe twahevye vyose tukagukurikira, tuzohanoba iki?" Petero sonajwa, Petero abonye yakurikiye nyariga kuko Yezu bamubamvye, ico yaciye akora, yaciye avuga ngo: "Nisubiriye kuroba, ndahovye, nakurikiye ubusa. Ngira ingene neva muri mwebwe nzi ni Imana kugira neva gutore." Nico gituma uhora ubona umuntu akoze neza, je ndatangara, kuko sinari ndamurindiriye kwiciza. Ngiye mbona yarakoze neza, ndakubwije ukuri, ndamuririmba, kuko mbonye umuntu asiriprenye. Aha turazinanye, ntimuze muze murabesha turusha.